Agus is teanga orsa fadíle a bhíochan, a bhí beag nach bása agus tá sé faoi labhairt. So an teanga silbo gomero a thugtar an éileán seo más féidir le smuoine faoi tesa tá go leor gleanta agus ailte agus ruidir mar sin an. So leis an teanga seo nó leis an cumarsáid seo bhí siad an ná bhí muinte na háitin an cumarsáid dhéanamh le fuam nó fadíal fada ceolmhar idir na gleanta éagsúla. So tháinig maith ar an teanga sna 1960 de bhar cúnsaíocht na míochta ach chomáile sin bhí maith ar an teanga tuisgur chur goháin ar an éileán. Agus inis nach ra an gá céine leis an fadíal nó leis an cána sin. Ach just ceap me gur sin chomh gur úsáid muinte na háite sais an tíorghracht mar bhaintáiste agus mar bhainchloch le teanga thógáil ar a dúrthacht don rud ceap me just gur sin thar cían.